Er komin spenningur fyrir leikinn á móti Argentínu? Já, já, þetta er svona byggjast upp hægt og rólega og hérna og við erum náttúrulega komnir hérna til Rússlands áfangastað og við vorum byrjaður okkur undirbúninga alvöru núna og næsti leikur er Argentína þannig að við hérna einbeittum okkur bara því núna. Hvernig kanntu við því hérna á heimaslóðum í Íslandi? Vantalega vel? Bara mjög vel, þetta er náttúrulega veist, skemmtileg staður hérna. Við Svartahafið og mjög fallegur staður og hérna kannski ekki sem maður hefur ekki séð áður allan að ég hérna í Rússlandi og það bara gaman að fá upplifa það. Eruð þið búnir að stúdera argentinska liðið eitthvað mikið sérstaklega? Já, við erum okkur alveg kynnt okkur það og hérna byrjuðum á því heima fyrir aðeins að renni yfir það og svona á andstæðingana og hérna og núna er bara hvaða 5 dagar í leik þannig að nú fer bara fullu fókus á það að við reynum að setja upp hvernig við ætlum að spila hennar leik og hérna og munum byrja á því á einhver dag held ég. Hvað er hérna, hver eru svona væntingarna fyrir leikinn á móti Argentínu? Ætlið að ná í sigur eða stig eða hvernig er svona, hvernig farið inn í leikinn? Við erum alltaf að sagt það áður að við viljum fara upp úr sér reyðileg þannig að við byrjum bara Argentínuleiknum. Auðvitað vitum að þetta er alltaf gríðarlega erfiður andstæðingur og með frábæra leikmenn innanborðs og við þurfum bara hérna við þurfum bara að byrja á því að undirbúa okkur vel og auðvitað viljum við vinna alla leiki sem við förum í en við vitum alveg að andstæðingurinn er mjög sterkur og við erum raunsæðar hvað það var þar en hérna við munum bara reyna að gera allt sem við getum til þess að ná í úrslitana. Hvernig er hérna hótelið og nú að gera á milli æfinga og slökunar? Já, klárlega, það er bara ekkert að kvarta yfir hótelinu, bara mjög gott og það er búið að reyna að gera allt til þess að reyna að hafa þetta sem best fyrir okkur bæði varandi players lounge og allt svona þannig að við höfum eitthvað að gera í frítímanum á milli og hérna það er bara verið mjög gott hingað til. Takk ekki málið.